Lero Factory 265 Media yabwera ndi nkhani ya kamnyamata aka ka zaka 25 kamene kanapezeka kuti kalanda boma ndi kutsogolera dziko lonse la Sierra Leone, komanso mathero ake omvetsa chisoni kwambiri. Ngati ndinu alendo, pangani subscribe kuti tidzendera limodzi. Valentine Strasser anabadwa pa 26 April mchaka cha 1967 ku Freetown mu mzinda waukulu wa dziko la Sierra Leone. Pa nthawi imene Strasser anabadwa, Sir Albert Magai ndi amene anali nduna yayikulu ya dziko la Sierra Leone. Strasser anamaliza maphunziro ake ku secondary school pa sukulu ya Sierra Leone Grammar mu mzinda omwewo wa Freetown mchaka cha 1985 ali ndi zaka 18. Pa nthawi imene anali ku sukulu, Strasser ankachita bwino kwambiri pa maphunziro aja amene ambiri amaona ngati ndi ovuta, maphunziro amasamu komanso chemistry. Atangomaliza maphunziro ake ku secondary school mchaka cha 1985, anapita ku maphunziro a usilikali pa nthawi yomwe Siaka Stevens anali president wa dziko limeneli la Sierra Leone. Atamaliza maphunziro a usilikali, analowa ku usilikali ali wachichepere kwambiri, inde mnyamata wa zaka 19. Pa 25 March mchaka cha 1991, mboma la ulamuliro wa President Joseph Saidu Momo, gulu la Revolutionary United Front RUF lomwe linkatsogozedwa ndi Fade Sanko linawukira boma mudzi wa Boedu omwe uli mboma la Kailahun. Ndiye popeza Strasser anali kugwira ntchito kale ku barracks ya mboma limeneli, anatumizidwa limodzi ndi anzake kuti akamenyane ndi zigandanga zimenezi. Mu nthawi ya nkhondoyi, Strasser anamenyana kwambiri ndi zigawenga zomwe zinkatchuka kuti Sobels. Mu nthawi imeneyi ndikuti nzika zambiri za dziko limene la Sierra Leone zisakukondwa ndi utsogoleri wa President Momo chifukwa samakwaniritsa zofuna zawo. Iwo anali ndi chiyembekezo kuti president iyu akukonza zinthu mdzikolo, koma anakhumudwa kuti palibe kusiyana kwenikweni ndi atsogoleri wena amene analepheranso mtsogoleriyu asanakhale pa mpando. Mchaka cha 1992, nkhondo yolimbana ndi zigawenga za RUF ili mkati, boma la President Joseph Saidu Momo limakanika kupereka zinthu zofunikira ku nkhondo monga ngati jombo za asilikali. Zida za nkhondo, asilikaliwa ankadandaula kuti zida zawo zimene ankagwiritsa ntchito zinali zachikalekale kwambiri zomwe sizimawathandiza pa nkhondoyi. Mavuto awo sanathere pompo, komanso asilikaliwa amadandaula chifukwa boma limakanika kuwapatsa malipiro awo mu nthawi yake, zomwe zimaonetseratu kuti boma linalibe chidwi chenicheni pa asilikaliwa. Asilikaliwa atatopa ndi kupempha boma kulichenjeza ndi kulopseza kumene, anaganiza zochita zionetsero, inde mademo. Asilikaliwa anagwirizana kuti ayende kuchokera ku boma limene ankamenyera nkhondoyo mpaka ku nyumba ya boma kumene kunkakhala mtsogoleri wa dzikolo mu mzinda waukulu wa Freetown. Apatu panali pa 29 April mchaka cha 1992. Cholinga chawo chachikulu chinali chokatula nkhawa zawo kwa mtsogoleri wa dzikolo, kuphatikizapo kukakamiza mtsogoleriyo kuti awapatse malipiro awo. Gulu la asilikaliwa linkatsogoleredwa ndi mnyamatayu Valentine Strasser ndi anzake awiri apa mtima, Sergeant Solomon Musa komanso Captain Sahar Sunday. President Momo ataona kuti asilikaliwa afika mu mzinda wa Freetown sanachedwe, koma phazi thandize kuthawa, ndipo anathawira ku Conakry mdziko la Guinea kumene anakabisala. Atangothawa president iyu, Strasser sanayang'anenso uku ndi uku koma kulanda bomalo, ndipo iyeyo nthawi yomweyo anakhazikitsa chipani chake cha National Provisional Ruling Council NPRC ndi kudzikhazikitsa yekha mwini ngati president wa dzikolo. Ndipo apa ndi pamene iyeyo anakhala president wachichepere kwambiri chifukwa pa nthawi nkuti iyeyu ali ndi zaka 25 zokha zakubadwa. Mwezi wa January mchaka cha 1996 adakhala pa mpando wa president kwa zaka pafupifupi 4. Strasser anachotsedwanso pa mpando naye ndi asilikali anzake, ndipo ulendo uno amene anamuchotsa pa mpando anali anzake enieni a chipani chake cha NPRC amene sankakondwa ndi mmene mkuluyu ankayendetsera zinthu mdzikomo, makamaka pa ntchito yofuna kubweretsa mtendere ku Sierra Leone. Amene anatsogolera ntchito yomuchotsa pa mpando Strasser anali wachiwiri wake weniweni Brigadier General Julius Maba Bio limodzi ndi Colonel Tom Nyuma komanso Captain Komba Monde. Boma litalandidwa, Bio ndi amene anakhala mtsogoleri wa dziko la Sierra Leone. Atalandidwa boma, Strasser anapatsidwa mwayi ndi bungwe lija la mgwirizano wa mayiko onse pa dziko lapansi la United Nations okachita maphunziro a zamalamulo ku University ya Warwick ku England, koma mkuluyu
anasiyira maphunziro opanjira atangophunzira kwa miyezi 18. Mchaka cha 2000 Strasser anapempha boma la England kuti limulole kukhalabe mdzikomo, koma izi sizinatheke. Apatu pamene mavuto onse amkuluyu adayamba kukhodzokera. Zitatero anaganiza zopita mdziko la Gambia, koma ukonso zinavuta chifukwa anamukaniza kulowa mdzikolo. Zitatero analibenso kuchitira mwina koma kubwerera kwawo ku Sierra Leone, komwe anakakhala mu mphawi osasimbika. Pa nthawi itu nkuti ngati wapeza kakhobidi ndekuti waphunzitsa chinyamata za makompyuta pa sukulu ina. Mwezi wa January mchaka cha 2019 Strasser anadwala mwakayakaya ndipo anatumizidwa mdziko la Ghana kuti akalandire thandizo. Kamba ka matenda amene anamugwira Strasser, mwendo wake wakumanzere unadulidwa. Atamaliza kulandira thandizo la mankhwala mdziko la Ghana, Strasser anabwerera kwawo ku Sierra Leone mwezi wa Julai chaka cha 2021. Pamene anabwerera kuchokera ku chipatala ndi pamene moyo unakhala ngati wasinthirako chifukwa president wa dzikolo Julius Maada Bio anamulandira Strasser ndi manja awiri ndi kumpatsa nyumba yatsopano ya zipinda zitatu kuti adzikhalamo. Kutheka ena mwalikumbukira dzina la president watsopanoyu Julius Maada Bio chifukwa dzinali latchulidwanso kumayambiriro a nkhaniyi. Inde President Bio ndi amene anali wachiwiri kwa Valentine Strasser pa nthawi yomwe anali president, ndipo Bio yemweyu ndi amene anatsogolera asilikali anzake kulanda boma m'manja mwa Strasser. Bio atamulanda mnzake Strasser boma, analamulira dziko la Sierra Leone kuyambira pa 16 January chaka cha 1996 mpaka pa 29 March mchaka chomwecho cha 1996. Kenaka anapereka ulamuliro wa dzikolo kwa anthu wamba. President Bio anavoteredwa ngati mtsogoleri wa dziko limeneli la Sierra Leone pa 4 April mchaka cha 2018 atapikisana kuyimira chipani chomwe chicha chimene anayambitsa Strasser atangolanda boma cha National Provisional Ruling Council NPRC. Zina ukamva, izi ndi nkhani zochitika ndithu pa dziko lapansili. Koma kodi mukudziwa chomwe chinachitika kwa mtsogoleri wa chinyamata Patrice Lumumba amene anaphedwa ali ndi zaka 35? Thupi lake ndikutulidwa mapisi, kenaka zotsalazo ndikuzonongeratu ndi asidi. Chiwalo chake chokhacho chimene chinapulumuka ndi dzino lake limodzi lomwe layikidwa m'manda komano patadutsa zaka zoposa 60 kuchoka pamene anaphedwa. Mutha kuonera nkhani yonse ya Patrice Lumumba pa video imeneyi.